أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Tiang hormati para guru-guru tiang, tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap pengurus masjid, inaq maq tiang, jamaah mudzakarah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Tebareng-bareng bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini kembali kita diberikan nikmat bareng-bareng aning masjid, bareng-bareng ngisi waktunte ngadu amal soleh. Karena betapa banyak orang leq kubur sino, dengan ileq kubur ino, melet gati mbayang, melet gati ngaji, melet gati besedekah, ndaq araq kejik. Kumbeqne, karena ie leq kubur toqne penggitan, beleqne pahala-pahala amal soleh, sembayang, ngaji, besedekah, perbuat baik siq lain ino no, ie toqne tempo leq kubur. Nah, melet gati dengan-dengan siq wah leq kubur ino, gen gaweq pegoyan maraq ape siq gaweq tenengke ini. Nah, mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah kita, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqomahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan ite selapuq te siq hadir, siq berniat hadir araq uzur, siq nengerang leq bale, menyaksikan di mana pun berada, mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Inaq maq tiang jamaah mudzakarah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Pertemuan siq wah liwat ino kita baca bagaimana adab akhlak kita selesai te mangan. Oh, jadi selesai te bekelor mangan nginem, ape tegaweq kire-kire adabne ngumbe, sunnahne ngumbe, wah bacante bareng-bareng. Nah, pada malam hari ini kita baca bareng-bareng ngumbe keutamaan dengan tedatengin isiq tamu. Dait kire-kire ngumbe adabte ite pen bale tegeh datengin isaq siq ite siq tamu. Nah, ina bagus sine badaq ite siq Imam Al-Ghazali bahwa luar biase gati. Hebat gati dengan amun kenti tedatengin siq tamu, inu luar biase. Oh, begaq keutamaanne, oh, lueq. Lueq keutamaanne dengan amun kenti tedatengin siq tamu inu. Masya Allah, luar biase. Nah, kan ya, ape leq sopoq riwayat Baginda Rasul, wah dakuan bertamu leq balen sahabat. Tegene bertamu Baginda Nabi leq balen sahabat sini, Masya Allah. Sugul tagian ma bertamu baginda Nabi. Uleqne baginda Nabi sino dakuan bertamu sino ternyata gitaqne lantong ular, lantong kalajengking, lantong si serem-serem si aran leq bale ino no ngene. Milu lalo nurutang sei, milu ye lalo maraq angkun tamu si lalo lengan balen teno. Berarti dengan mun tedatengin si tamu, masya Allah. Mun araq misalne pepe-pepe bahaye leq bale ino, lalo ye bebarengan kance tamu ino. Lalo ye ngene milu. Nah, baik itu mai beruq ke ular, kepek ngene. Nah, jadi nang anu hebat. Nah, dengan mun kenti tedatengin si tamu. Dait ie nah sebutang ni tekan bahwa para ulama bebase, jarine dengan si tedatengin si tamu ino, ie dateng aning balen te, ie mbait rizkine ino. Ie pen rizki tamu ino. Nah, ie pen rizki laguq ie nitip pelengan ite. Nah, jarine tamu sino dateng tipaq balen te, ie mbait rizkine. Ie mulai pen rizki laguq tetitip lengan ite siq Allah Taala. Nah, lalone tamu sino, lalo yen jauq dose salaq te iwaq gaweq te no ngene. Eler, lalo mbilin ite bebarengan kance tamu si sugul lengan balen te. Oh, ya ampun, luar biase gati para ulama sino. Mun ndeq tedatengin tamu sebulan, parane diriqe ndeq tekangen siq Allah Taala. Nah, para ulama ino kumbeqne ngeno, karena mengetahui bagaimana kemudian keutamaanne tedatengin siq tamu. Oh, boleh gati keutamaanne luar biase. Dose salaq te baitne siq tamu ino. Ndeq sie muq dose salaq. Nogu maksudne no, ite ke tepus dose salaq te dakuan mun kenti araq tamu dateng tipaq balen te. Dait namun araq misalne macem-macem penyakit telapuangku no, araq tamu, aman insyaallah. Eler ye lalo bareng tamu sino. Nah, sehingga ini luar biase gati keutamaan-keutamaan sing ini. Nah, bahkan engke sebutne si Imam Al-Ghazali. Nah, Imam Ghazali, ini bacaan te Ihya Ulumuddin. Nih, wah, ite nyebut ini, masya Allah, luar biase gati ini kitab ini kan. Kata para ulama, wah, ite nyebut mungkin seandaine naraq kitab setelah Quran hadis. Selesai Quran hadis, mun ndeq naraq ino, ini wah keduene jadi kitab pedoman. Kenapa? Saking hebat isine siaran kitab Ihya Ulumuddin ini. Oh, hebat, luar biase. Nah, apa ngana tene badan ita? Di antara adab te ino papan araq tamu atau keutamaan apa ngana? Qala Ja'far bin Muhammadin radhiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, "Idza qa'adtum ma'al ikhwan 'alal ma'idati fa atilul julus, fa atilul julus, fa innaha sa'atun la tuhsabu 'alaikum min a'marikum." Kata para ulama, Ja'far ibni Muhammad. Apa kata beliau? Amun kenti araq tamu tokol tipaq balen te. Nah, ini. Nah, maka setelah ino kan biasane adeq te makanan lapuangku. Nah, tene jemaq araq adab diafah arane, araq adab te bersama tamu. Nah, di antara adab te kance tamu ino, ape je iba doen te no sugulang. Laguq semampun te. Nah, ape iba doen te sugulang. Nah, ye pe rizki tamu ni no. Nah, jadi napa ngana? Mun araq tamu dateng tipaq balen te. Seandaine ne bau ngana siq te, wah, tamu ino ndeq naraq halanganne, ite ndaraq gawen te naq. Ndeq ngumbe-ngumbe ngana, ne belo be petokol, bau ngeraosang bagus-bagus setentune. Ne belo petokol, kumbeqne, ino salah satu petokol si luar biase. Tokol nemanin tamu ino ngena, masya Allah, salah satu ngena waktu si ndeq tebau gen maliq, ie kun beli pahale tokol marengin tamu ini ngena. Ya ampun, uri te, mun kenti araq waktu, Temu nu ndaraq gawene, ite pen bale aman ndaraq gawente. Tokol bin akane suwe barang temu inone. Kenapa? Ini ya salah sopoq protokol yang sangat-sangat terinduang dakuan. Ini protokol si beleq gati pahalene. Laguq mere beruq nu protokol bangaraosin i bagus-bagus seng. Dah ngaraosang sini iya iya. Nah, ini masya Allah luar biasa. Angkanu be luar biasa gati kah. Mun araq misal dengan bertemu timaq balente. Loh, teculuk ngene luar biasa nih. Kumbe nampa teculuk. Oh, masya Allah. Protokol kance temu ino. Protokol si mun tebesang umur tengah duino. Ndeq tagin rugi dakuan. Kumbe na beye beleq mun pahala dengan tokol kance temu. Ya ampun, para sahabat lain. Mun kanti tedatengin si baginda Nabi jari tamune. Aran je baginda Nabi ni kadang dateng, anu ke. Wih, tega tedatengin, masya Allah. Pe jarak sahabat ino jumati na. Nah, langsung wah gin masak untuk tesaq sadiq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi nganu dah. Baginda Nabi sino setiap jelo ino. Baginda Nabi ino dakuan mun araq rizki leq jelo ino. Jarine mun araq sisene kekelem no. Araq temune ngone. Ah, sadiqne rizki no. Araq sisene kekelem ino. Nah, baginda Nabi ino pusingang baginda Nabi. Apa pusingangne? Baginda ninge malik nyadiq rizki no kelem ino. Jadi bueq dangane jelo ino ke rizki no. Ah, laguq jemaah araq dah malik dateng termasuk mun araq temu. Ngene aku saudara muda kati kan. Nah, ini ngene hebatne protokol te ternyata bareng temu sino protokol yang luar biasa. Ndeq tagin rugi seandaine tetokol bareng temu, apalagi no temu misalne gurunte. Apalagi no misalne ya orang yang kita tuakan, orang si ya si tehormatin kah. Oh, ini luar biasa paling ini. Apalagi para ulama, masya Allah luar biasa. Laguq tene badai te bare. Mun tetokol kance para ulama, ngene yang kun tadep te. Mun tetokol kance dengan fakir miskin, ngene adep te, araq tene bare. Nah, sehingga perlu tetaoq nah ini. Nah, ini ngene. Kemudian berikutnya, wa qala Al-Hasan rahimahullahu taala, kullu nafaqatin yunfiquha ar-rajulu ala nafsihi wa abawayhi faman dunahum yuhasabu alaiha albatta illa nafaqatur rajul ala ikhwanihi fit ta'am fa inna Allah yastahi an yas'ala an dzalika hadza ma'a ma warada min al-akhbar fil it'am la tazalul malaikatu tusalli ala ahadikum ma damat ma'idatuhu mawdu'atan baina yadayhi hatta turfa. Leq sopoq riwayat badaqne ite. Malaikat ini ngene terus nambah solawat. Ngumbe solawat, jadi solawat dengan para malaikat doa lah kurang lebih. Terus nendoayang, tiba sai ala ahadikum, tiba salah sopoq dengan si epen bale. Mun tabu nyebut teh, ya dengan ite datengin si tamu no. Malaikat ini bersolawat terus ngene. Tiba epen bale si tedatengin si tamu. Selama piran? Madamat maidatuhu maudu'ah. Selama naraq ape je si adiq tetamu no bekelor, kan biasane ngupi te atau araq ape sulang te kan. Ya, pengupi atau araq lah, jaje-jaje ngono ke. Selama naraq jaje ino tono ngene, selama naraq kupi ino masih, selama ino nedoayang ite malaikat no ngene. Kenapa? Berkat naraq temu ino, dakuan berkat naraq jaje, kan berkat naraq temu pun sugul jaje no, pun sugul temu ino. Selama ino ngene nagin berdoa malaikat sini doayang dengan sino hatta turfa, sampai nangkat diriqne temu ino lalu ke sugul dengan balente. Oke, hebat luar biasa. Kan temu ini apa arane mun tabu nyebut te, masya Allah, jauh keberkahan i luar biasa. Nah, le siaran malaikat berdoa ini kan ndeq tetolak-tolak. Berarti semakin lueq dakuante dateng leq balente, insya Allah semakin lueq doayang nite siq para malaikat. Ye pun anu kata Imam Al-Haddad, "Wa du'aul malaikah mustajab." Ngene kan? Doane para malaikat ino no ndeq nagin tetolaq-tolaq dakuan doane para malaikat ini. Nah, nih berarti di samping teampunin dosa salah, kemudian di samping apa, telaloang penyakit, masya Allah, dengan siq tedatengin tamu sino, ternyata mau ndah ya keutamaan apa, doa dengan para malaikat siq luar biasa. Ha, kan hebat luar biasa. Nite dang, masya Allah, mun tedoayang ite siq guru-gurunte, culuk te gati, kelebet ite gati. Nah, kenapa? Yang ngedoain kita kan orang-orang yang ya guru-guru, gurunte kan siq anggap te lebih hebat dengan ite. Nah, ye doayang ite, masya Allah, demen ite gati. Berarti bilang jelo doayang ite. Apalagi malaikat bedoa no. Simbe la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ngene kan? Iaran malaikat ino ndeq wah bemaksiat tipaq Allah Taala. Apa je suruh siq Allah Taala gawe edang, ndeq wah ngenendiq para malaikat ini. Mengumbe tang kunde nagin terima doa siq Allah Taala dengan je makhluk pacu basante. Nah, ye ngenen doayang dengan siq ngumbe, siq tetep tedatengin tamu selama no naraq dakuan apa aran suguhang tetamu ino. Nah, hebat luar biasa. No, angkano baka ngene hebatne ternyata tedatengin isiq tamu, ternyata para malaikat ini kelebet endah ke. Nah, ngono ke. Kemudian leq sopoq riwayat, Baginda Rasul bebase apa ngene? Wa qala alaihi salatu wassalam, "Inna fil jannati ghurafan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha. Hiya liman alanal kalam wa at'amat ta'am wa shalla bil laili wan nasu niyam." Jamaq leq akhirat ino araq dakuan tesiapang. Apa siapangne? Surge. Surge sine, masya Allah. Bagusne leq luar penggitan. Jadi ne gitaq te leq luar setil. Ngeno dalem masih setil dengan. Kadang dengan dah balik, luar bagus, dalem cerungek ngeno. Nah, kadang leq luar cenge, dalem setil. Barang misalnya Mesir-Mesir ino kan, kita tembok-tembok kan araq mesti setil ke. Kampus kami misalnya Azhar ino, bagusan kampus-kampus siti ino. Pokoknya ngeno kampus te di Azhar ni. Laguq masya Allah, papa te belajar ini ke. Ibacan te tu no, la ilaha illallah, karangan-karangan ulama boleh. Kitab-kitab wah luar biasa bacan te. Artine be, ke luar biasa lah, ngono ke. Jarine ngono, jamaq-jamaq ruene laguq luar biasa. Ini je surga ini khusus ngene jaman akhirat. Setilne lengan luar sampai dalem. Bagus, setilne di luar no, gitaq te di dalem. Tegitaq lengan dalem, setil masih di luar. Jarine rete penggitaq te lepu dengan gitaq surga ini. Nah, hebat luar biasa surga ini. Nah, aran je seran surga, naraq kecengikan. Pada masih neraka, naraq kimi aran neraka. Nah, laguq ini je nebe khusus gati tesade isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, untuk sai ini dakuan, sai kira-kira ini tegin sade apa arane surga sing anu bagus solah luar biasa nih. Jadi ingat siaran surga ino kan sering kita nyebut, "Ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi bashar," ngene kan. Siaran surga ino apa je ndeq tewah dengar leq dunia itu tedengar lom ngene. Hine tewah gitaq leq dunia no, eraq leq akhirat. Hine wah terlintas leq otak te, masya Allah. Ngeno wakun surga ini ngene. Nah, bukan kadang sebut te ya. Ngene ruene, ngeni pendengerte, ngeni kumbeqne, ino litaqribil fahmi mun bahasa kitab. Apa ngeno? Kan tebacat faham. Oh, ngeno pe surga ni. Kan tebacat ngeno ke kurang lebih. Nah, ini surga ini biasa sebut te pintu. Ndaq keparan mere lawang tili bali undi. Nah, misalnya sebutne kamar, ndaq parane kamar, mere kamar tili bali undi. Laguq lebih lengan ino. No, laguq ino ke perumpamaan-perumpamaan akan tebecat faham. Termasuk ini, nah ini, ya malik surga ino araq ruangan. Ruangan ino kate setil penggitaq teh. Oh, jadi maromaat kadang hotel lo yang luar biasa, aku mau teteme lah. Ayo kota tindu. Bagus jadi ngenal apa aku kadang hotel ini kan. Nah, ini aja yang luar dalam pede bagus nah. Lepu inggitano melet. Sai ino ngene telu dengan ino gin mau ino. Telu dengan ngene gin mau surga sing ngene model. Pertama, liman alanal kalam. Bagi dengan si bau si nengadok teraosne bagus isugul no keh. Lin kalam ino maksudne pengeraosan si sugul no bagus. Pengeraosan si sugulang ino no ndeq ulaq nyinggung. Apa si sugulang no bermanfaat. Apa si sugulang no demen dengan. Apa si sugulang no miaq dengan saling demenan. Ndeqne miaq dengan saling benci. Nah, ini yang pertama. Ini ya, bagi dengan surga si bagus ino. Dua, sai sina wa at'imat ta'am. Dengan si demen saling sade makanan. No, misalnya araq rezeki ente lebih, sadiqne anak yatim, sadiqne dengan-dengan toaq. Nah, atau araq temuan ning balen te, adiq te le kedarne, pemampuan te, ino ngene luar biasa. Termasuk ya dengan ino gen mau ya dakwaan paran ruangan si mere beru no. Dengan ingumbe si odaq ya saling sadiq no. Si gampang ya berbagi kepada sesama. Termasuk mere beru no beke, mun araq temu ano ke, ndeqne ulaq macem-macem naraq pepe kurang lebih anu ba. Sugulangne. Nah, no ngene luar biasa. Telu, aino wa shalla bil laili wan nasu niyam. Dengan si bau sembahyang tahajud, sembahyang dingari tengaq kelem, papaqne dengan kene maiq sina padem ong ye embayang. Telu ine ngene gin mau ruangan khusus eraq leq surga ngeno hebatne. Mun wah ngeno bagusne insyaallah. Apa arahne kualitasne bagus. Kena ke? Kan hotel kadang berbeda-beda jenisnya. Bintang sekeni, bintang sekeni. Lain pelayananne. Pesawat nah lain pelayananne. Tergantung kelas si keduang tu no. Mun kelas bisnis beda, kelas ekonomi lain endah. Mun ine jane ni tulak ngatoanang wah. Pelayanne bidadari, engkuqne tindoq no hebat, ne gitaq lengan luar lepuq dengan culuk, ne gitaq lengan dalem pade bagusne, sai no di antarane telu si beru ino. No, jagaq ngene pai sugul, kemudian mun araq temu, ape juaq araq te, ke bareng-bareng ngelorang ke temu. Nah, ngeno ngene hebat nah. Nah, dait ike telu nai no dengan si girang sembahyang apa tahajud papaqne dengan biq pedem. Nah, ini ya dengan si gen mauq surga ngeno hebat. Nah, hebat ternyata luar biasa. Kemudian berikutnya. Nah, ثلاثة لا يحاسب عليها العبد: أكلة السحور، وما أفطر عليه، وما أكل مع الإخوان. Dalam sopoq khabar, Baginda Rasul dakwaan bebase leq ite pengene. Telu lueqne. Ini telu lueqne pogoyan ini, ini dakwaan tebu nyebut te. Tebu nyebut pahalene. Keberkahanne beda. Lueq malik mune pahale. Keberkahan lueq malik bagiran inggawe telu ini kene. Ha, mbe ya pertama, oh, pertama aklatus suhur. Makan sahur. Mangan sahur berkah ino. Ye ampun santer kate anjurang ite dakaq-dakaqne. Ai araq teguk tame mangan sahur ne. Ye ampun ngono, fa inna fi suhuri barakah, ngene baginda Rasul. Hei, pada mangan sahur kumbe, lain sahur no araq berkah ngene. Kadang ibu-ibu, ye mokaq lapuangku, ye gawe jangan. Oh, kadang ye ndeq nyaur. Mun budak kadang-kadang araq ai ke utama ai. Apalagi dia berumbuk, no, luar biasa, no. Nyaur berumbuk, dia hebat, no. Pahala, no. Termasuk tini badaq ite. Pahala si luar biasa. Ndeq bau ngene ge nyebut beleq gati pahala ne si ite ngene saking beleq. Mangan sahur pertama. Dua, wa ma aftara alaihi. Ngenondah ape ikadun te bekelor papa te bebuke. Nah, raris kin terlebih adeq te dengan buke misalnya. Nah, ini dengan lo. Beleq gati pahala ne nyari dengan bebuke. Ye ampun leq Mesir sering ite nyebutne, bilang je jolok engkukne Maidatur Rahman aranne. Maidatur Rahman engkuk te bebuke, wah. Tunuan ite jaga ite gen te bebuke leq itu. Tunuan ite jaga ite, masya Allah. Mana ku, kenapa? Karena ye beleq aluq pahalene nyari dengan bebuke. Nah, ini. Telu, apa ino? Wa ma akala ma'al ikhwan. Ape si kelorang te kance temu, ino dakaq-dakaq naiq putiq seandaine, ino ngene, masya Allah, pahalene, keberkahanne beda di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini hebat. Nah, ke, parane siaran apa, memuliaan temu, siaran, ya, ngumbe engkut te berbuat baik tipaq temu, ino ternyata luar biasa gati hebatne. Nah, kemudian, badaq nite, wa qala Aliyun radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, la an ajma'a ikhwani ala sa'in min ta'amin ahabbu ilayya min an a'taqa raqabatin, min an a'taqa raqabatan. Kata Sayyidina Ali, kukumpul bareng temu, ngene, ampuq kami bekelor dakaq-dakaq araq kejik. Misalnya kumpul ngene bagi apa Sayyidina Ali kance temu. Kumpul Sayyidina Ali kance temu, kance sahabat-sahabat si lain ini. Ampuq kemudian araq misalnya, apa aranne no, sekeji makanan, ngeno araq aiq sekedi, ngene. Ino, masya Allah, lebih kucintain ino, kata Sayyidina Ali, daripada ku merdekayang budak. Bukan taoq te, secara merdekayang budak ino, sedangkan ino insya Allah ujung atas rambut sampai ujung bawah, ndeqne semel nyentuh si api nerake. Kata Sayyidina Ali, lah, demenan aku kumpul-kumpul, napuq ku sadiq moton jari nguping ateh ngene dakaq araq kejik, ngene. Demenan aku ino daripada ku merdekaang budak. Seolah-olah Sayyidina Ali bebase, beleq masih pahalante ngumbe tokol miriq kance temu, nampun araq sekeji segulang te suguhan te ape juaq bedeang te no. Ternyata ino dakaq ngeno-ngeno, beleq gati mauq ngene daripada ku merdekayang budak. Masya Allah. Ternyata, ye ngene ampuqne taoqne si para ulama beleq aluq upaq dengan mun araq ye tedatengin temu. Kenapa? No, ye ampun melet ke kate parane, pada kate beruq no. Ye ampun, merasa rugi kate para ulama. No, ternyata amun sebulan ndeq tedatengin si temu. Nangis ngarung embe parane diriq bedeang dosa salaq lueq siq ape tipaq Allah Taala. Ndeqne mauq keberkahan-keberkahan si ngene ke. Nah, angkaq no. Ngene angkune ngajar ite isiq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ngene angkune ngajarang ite endah si para sahabat. Nah, angkun hebat. Nah, siaran. Nah, parane no, memuliaan temu. Ye ampun leq sopoq riwayat kan, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim dhaifahu." Ngene Baginda Rasulullah bebase. Sai-sai dengan sino tetu-tetu imanne kuat, bagus yakinne tipaq Allah Taala kance hari akhir. Maka kata baginda Rasul, "Falyukrim dhaifahu." Bagus isiqne muliaang dengan i dateng tibaq balene. Oh, bagus isiqne muliaang. Muliaang ngadu ongkat, muliaang ngadu ke parane tingkah laku. Ini ke bagus ngene no. Ini wah tande dengan tetu kena bagus iman tipaq Allah Taala. Piran mun kenti tao gati leq temu ino. No, oke. Apa mun tebungi tae pinaqne tolak ukur si baginda Nabi ngumbe iman sopoq dengan tipaq Allah Taala kance tipaq hari akhirat, siaran apa arane bagus tipaq temu ini. Artine apa? Ye mule pegoyan beleq pahalene. Ye mule pegoyan si luar biasa hebatne berbuat baik tipaq sopoq temu ino. No, ndaq kane temu ino misalne dengan biasa-biasa. Ndaq kane temu ino dengan jamaq-jamaq. Apalagi i dateng no merei ngoneq no para guru-guru kita. Kemudian ya dengan-dengan si mungkin berjasa lebih leq ite dan sebagainya, masya Allah, lebih lengan ino malik. Nah, hebat. Nah, ke badan ite isi para ulama. Kemudian leq sopoq hadis qudsi, Allah Ta'ala basa, yaqulullahu tabaraka wa ta'ala lil 'abdi yaumal qiyamah, "Yabna Adam." Allah Ta'ala basa dekuan tipaq ite sebagai hambane, "Ji'tu falam tut'imuni." He anak Adam ngene, he manusia ngene, wah aku lapar. Kan ndeq meq mbasante. Kan ndeq pade adeq ku mangan, ngene Allah Ta'ala. Nah, kemudian fayaqul, "Kaifa at'amak wa anta rabbul alamin?" Bengumbe tangkun te, "Kaifa ut'imak?" Ngumbe tangkun te nyari ide mangan, wahai Allah Ta'ala. Kanje engkau maha Rabbul Alamin, Tuhan semesta alam. Tulak ke nyari ide mangan, ya Allah Ta'ala, ngene. Apa ngene? Fayaqulu, "Ja'a akhukal muslim. Falam tut'imhu, walau at'amtahu kunta at'amtani." No. Ao, ngene, ngene Allah Ta'ala. Ao, aku ye tetune ku lapar, ngene. Aku maksudku nu ngene, mun araq, kan araq dengan lapar dateng tipaq ide. Laguq kan, mun basane kan ndeq meq adeq mangan. Nah, Allah Ta'ala. Jine Allah Ta'ala ino umpamayang diriqne lapar. Ino aku sai kenene mun araq dengan misalne dateng jari temunte, dateng misalne ngumbe mangan. Saya sedekah ke pele puangku. Nah, ampoqne tadeq mangan ngene, masya Allah, pede ino beleq gati pede luar biasa. Nah, artine apa? Ngeno wangkune Allah Ta'ala ngumpamayang kebaikan, kebagusan dengan si girang muliaang temu ke. Sampai Allah Ta'ala wagi nyadi dengan ino depan lah luar biasa ke. Nah, kan mun te yakin ruan tadahne rizki si bedeang te leq jelo ino, belum tentu rizkin te kan. Nah, ya ampun para ulama base, saran rizkin te, ape kadun te nengkeno. Ini rizkin te wah. No, ini lengan atas sampai bawah. Ini rizkin te wah jelo ini. Nah, belum tentu ino rizki ine dengan. Siapa tahu ino rizki anakne, siapa tahu ino rizki macam ngono ke. Nah, ketika te tao angkaq no fahamin misalne temu ino ye dateng bait rizkine be, insya Allah mudah ite ke. Nah, laguq be ngono, ndeq tebulaq, ndeq tekanggo berlebih-lebihan. Ape je mampun telah, ngono ke. Misalne aiq putih, bino wah. Oh, ape je araq, ino wah. Laguq si paling penting, ne bagus isiq te nerimaq ye temu ino. Bagus si tengadok buatne, bagus te nerimaq. Loh, kelebet dengan sande ndaq kan ndaraq-ndaraq ape-ape, laguq bagus si te gen nerimaq aje. Insya Allah, mai angen. Nah, ino ngene temiaqne demen ino, Allah Ta'ala demen. Apalagi mun kenyeke lapah, ampun tadi mangan, masya Allah. Allah Taala gin bayarne lepuq nino. Nah, sampai ngeno basa Allah Taala leq sopoq hadis qudsi. Kenapa? Karena saking beleqne dakuan apa aranne no? Upaqne, pahalene, siaran, oh, mulieang tamu sino. Tamu ini sai-sai wah. Baik ino tamu deket bale, tamu tetangga, apalagi tamu leman jaoq malik. Nah, sai-sai ke. Pokok tamu ang no. Ndeq ora tamu dengan iton lagi odang tekene ndeq. Tamu dengan bembe, pokokne na status jari tamu. Misalne dengan toaq te dateng aning balen te, apalagi misalne anu lebih lengan inu ke. Nah, anu angkune, masya Allah, beleq keutamaanne. Nah, kemudian badaqne ite isiq para ulama leite. Nah, apa ngene? Di antara adab te ngene, apa ngene teni, لا يقول له هل أقدم لك طعاما، بل ينبغي أن يقدم إن كان. قال الثوري: إذا زارك أخوك فلا تقل له أتأكل أو أقدم إليك، ولكن قدم، فإن أكل وإلا فارفع، وإن كان لا يريد أن يطعمه طعاما فلا ينبغي أن يظهرهم عليه أو يصفهم له. Nah, badaqne ite di antarane mun te badeang tamu ino ngene. Itulah beketoan ngene. Eh, dong pikir, diulang anu ngene. Kecuali mun araq pilihanne. Misalne, kopi teh, ngono-ngono kanggo ino jene. Oh, aku mun ganti ke beketoan. Dong pikir. Ngomong ngono ndaq ngene. Pala ite ngono-ngono ngene. Ya aran tamu nah mal kiran, meh kopi pecat nah mal ki ngono. Oh, aku badaq ite tene. Sugulang ambi. Amun kelorang ya alhamdulillah. Mun ndeqne berhajat, jende ngumbeng, be lu bene tunu marang kati ngoneq nemu ite keutamaan. Selama ne tunu apa juaq siapa arane yang kita berikan, selama ino ne malaikat ndoq ayang ite. Dakan ndeqne kelorang, adeq ambi tunu. Ding bing bing. Ha, jadi balaq ite beketoan ke. Ketoang ambi tunu. Be mun demen bekelorang ye. Mun ndeq, ndeq nagin rausin, nah, keno ino si epen apa si tamu ino. Nah, det ingat ngeno kangkune, mai ngoneq mu keutamaan si luar biasa. Ne adab badaq ite ngene. Det tulah gin beketoan ngene lah puangku, pokok oloq ambi tunu ngene. Nah, yang penting tuah oloq ne ke. Mun demen bekelorang ye. Amun ndeq je be. Tedoang ambi, ndeq ne ngumbing-ngumbing. Yang penting ino gen jari, no, langan malaikat ndai gin, engkune gin apa arane, gin doayang ite. Nah, berikutne, قال بعض الصوفية. Di antara adab te tokol-tokol ini. Apa ngene? إذا دخل عليكم الفقراء فقدموا إليهم طعاما. Mun kanti araq dengan dateng tipaq balen te. Ruan tadah dengan ino, mohon maaf, dengan daraq, ngono. Nah, dengan daraq. Maka angkun te jari epen bale yang ngene tini. Nah, di antara perkataan para ulama, ulama sufi tasawuf ino, apa ngene caran te ite epen bale? Nah, mun araq makanan, adeq langsung makanan. Atau mun daraq ino, kepeng adeq. Mun kanti i dateng ne ruan tadah dengan daraq. Basante dengan fakir ke, dengan miskin. Itulah gin luwe-luwe angkat. Adeq bi langsung. Ha, aku tu sugulang abi misalnya makanan kepeng. Ini mun kanti dengan inganu. Nah, laguq mun kanti, وإذا دخل الفقهاء فاسألوهم عن مسألة. Nah, laguq mun kanti si dateng ino para ulama, ahli fikih dan sebagainya, maka mun bau ya nanding umbe-umbe. Di antara adab te bersama beliau-beliau sino, ketoanang apa hindik teman taon. Ketoanang apa misalnya penting untuk tetaoq. Ketoanang ngene, mun araq tuan guru dateng, kenyakan tokol-tokol, adab luar biasa ino di antarane ketoan. Nah, ya kata para ulama. Nah, sehingga ini keutamaan-keutamaan si beruq ini temau bagi dengan si ngumbe, bagi dengan si tedatengin siq tamu, det iya pen balik bagus si sinang adok buat tamu ino. Nah, det insyaallah ino mun temilik ite temuliang siq tamu. Temuliang dengan lah. Insyaallah muliang ite siq tamu. Nah, ngene yang kuna ke ternyata ni nyocok marang kata ngonek no. Yang pun para ulama-ulama lain keculuk gati ye. Ndeq nulak repar, ndeq nulak abot, misalnya beli bembe, beli kano-kanek, mau nak ganti datangin ye siq tamu pelagi no, idatang no para guru-guru na masya-masya. Nah, inilah di antaranya apa arane, keutamaan teberbuat baik kepada tamu. Ndeq man ini tiba adab-adab te kepada tamu. Manu begaq bilu ino adab-adab te kepada tamu, biang kunte. Nah, apakah araq te ini adab-adab kata. Nah, ini penting agan tengumbe. Nah, lumayan. Karena ini insyaallah kan bilang jelo atau kadang apalagi lebaran ngono. Oi, araq temu kan. Oi, temu kadang ning balen te moton jari selapuq angku. Ngumbe angkun saran te apa nang anu. Nah, araq dengan bertemu ning balen te. Ngumbe angkun te nah. Ini kurang lebih pada ajari te. Nah, jadi biang pun nang anu di kitab ini, di kitab Ihya Ulumuddin ini, masyaallah, luar biasa gati. Sampai adab-adab sing anu nu pada itu si para ulama. Nah, oke, tadi ini dulu insyaallah. Sila. Si pertama niki, lamun te bertamu atau lalu bertamu di balen keluarga atau sahabat, ini zaman-zaman si tahun 80, 90-an ini, dengar cerita di balen. Pega sengkara lamun te lalu bertemu le bagian-bagian timur niki. Karena mungkin aku tengok pega sengkara le penyajian memang ramah tamah, menyajikan kita makanan, laguq pegawean yang baris itu tempat niki, pega si nyakitin temu niki. Ini saya mah mau ngalami lah, mau cerita pasangan sekene ngumbe hubungan si baris itu datangin si temu yang pada sakitin temu niki. Jadi, kemarin le tamu niki, kemudian si kedua, mau jangan kata-kata, mungkin kata-kata mutiara atau kata-kata anu arahan niki, mau jangan tulis ada ungkapan, "Kejarlah dunia, pasti tak dapat. Kalaupun dapat, pasti tak banyak. Kalaupun banyak, pasti tak puas. Kalaupun puas, pasti tak lama. Tetapi kalau akhirat kita kejar, pasti dapat. Sudah dapat, pasti banyak. Sudah banyak, pasti puas. Sudahlah puas, pasti abadi." Coba ditambahkan. Nah. Bareng-bareng pada mau. Nah, ngumbe ngana kan araq kadang naudzubillah tsumma naudzubillahi min dzalik, araq kadang aku insyaallah ni tetini jana. Karena di sebuah tempat magu mudah-mudahan jarak nang kekasih ngono-ngono. Kadang dengan dah naudzubillahi min dzalik, engkuna sing adok buat temuna bagus. Laguq kan so kadang minakna, kadang temuna. Ya, dalam kupina kadang ulukna macem lah. Ngono angku, ngumbe angku kira-kira ino. Nah, pertama, be, ino kan mula wah jelas pokoknya ndeq kena. Nah, mula wah jelas ne pokoknya ndeq kena. Nah, laguq be ingat ke. Nah, ite mun tekanti lalo loan, ndak lupa. Ino be baca, "Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah." Lekaq wah terus bismillah. Nah, mun tuah baca ino, insyaallah nang pira-pira luwi apa jua ino, insyaallah Allah Taala nyaga ite. Ya apa dengan laguq kadang dengan kan kadang lupa ya baca sing padahal sepele. Nah, sering kita nyebut dalam kitab Al-Azkar, toh ada dalilnya ino di antara adab-adab te sugul bale ino. Ini ndak lupa baca doa ino. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Ino kan empat mauqna dengan sino. Pertama, kufita, engkau bakalan dicukupkan oleh Allah Taala. Dengan muna baca doa ini, lalo mita rizki, iya si lalo mita rizki, sade cukup si Allah Taala rizkina. Keluargana tetinggalang le bale cukup, insyaallah. Nah, wahudita, kedua, tade hidayah si Allah Taala. Lalu ya insyaallah laluna bagus. Bagus dalam artian meta rizki lagu insyaallah rizkina sino angkuna pesuna pecunda yang diulang ninggalang lima waktu. Berikutnya ketelu, wa wuqita. Nah ini ya, dijaga oleh Allah Ta'ala. Jaga lengan lapuah, jaga lengan seher, jaga lengan macem, nah. Salah jaga iya lengan nauzubillah min tabrakan, jaga macem, nah. Aku ini baca doa ini. Nah, kemudian berikutnya, wa tanaha anhu syaitan. Terjaga ndak lengan tipu daya setan. Nah, ini kena insyaallah baca ini. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Sugul bele kalangan insyaallah. Nah, dait nah lueq doa-doa sing anu no. Misalnya tebaca ndah tagiatan lalu lekaq langan bejauh ino. Ino me baca, "A'da'una la yasulu ilaina bin nafsi wala bil wasat, la qudrata lahum ala isali su ilaina." Ino kan luar biasa ino, "A'da'una la yasulu ilaina," ngana musuh-musuh kami ndeq nagin bau-bau sampai tiba kami ngana. Aduan la yasulu ilaina, sampai tutup ino, ino baca insyaallah. Kenapa? Araq suku gurun teh. Wae langsung. Pae aku ngana cerita ya. Pata papa sino aku masih bajang. Jadi aku bajang, setelah sino tugasangna tiba Aceh. Si Bapak Maulana Syekh, almarhum Maulana Syekh. Tetugasang tiba Aceh. Aran dengan Aceh ini kan tuno tegel syariat Islam no kan. Iya dengan itu no muna demen, demen, mana muda demen be. No kan. Nah, ternyata takut dia masih. Nah, lalu setelah itu waktu ale Bapak Maulana Syekh. Apa teku amalang doa ku kadu jemaq bapakku tuno no. Oh, pada iya ne baca. Sadi ini ya. Jemaq mun meq sampai tuno, ini baca apa? A'da'una ini baca leq hizib pun insyaallah lapuq tapat. A'da'una la yasulu ilaina bin nafsi wala bil wasat la qudrata lahum ala isali su ilaina bihairi minal ahwal. Sampai tutup ino no. Ino baca ngana-ngana. Ternyata tetu sampai nengke hidup di beliau gurun tino. Kenapa? No berkat doa-doa para ulama, masya Allah luar biasa. Kenapa? Karena selapuqne ite nyerah hati paq Allah Taala ke sing ngono. Yang penting Allah Taala karena baginda Rasul doang. Wah ya kena si racun lagu arannya baginda Nabi dijaga sama Allah Taala. Ndeqne mate lagu wah baginda Nabi sakit semenaq isi racun sino. Nah, no racun orang Quraisy kan luar biasa. Nah, jadi marangkat pertanyaan mun araq tamu sing anu angkuna bah. Wah mula keruan mah pawoyane ya lagi. Nah, maka mula anu angkuna bah. Urung ya mau keutamaan si luar biasa. Kenapa? Angkuna ngadok buat dengan kan niat cengeng. Nah, aku kayak mudah-mudahan insyaallah beneka aja bah. Araq ya ngono-ngono. Nah, lagu ite mau datengin si tamu angkano ke. Nah, bagus lah. Endak naraq dalam atente niat si macam-macam. Insyaallah jaga si Allah Taala. Macam ndak araq doa badai te ndak belue oi. Nah, mun tekenti misalnya beruq tame di suatu tempat ndak marakun baginda Nabi laeq tame tipaq Mekah ina. Nah, kan ino bacana idza jaa nasrullahi wal fath sino. Oh, para sahabat je takut wah. Parana dengan Quraisy ini nagin, saling lanjak wah barang baginda Nabi. Lagu an ternyata aman. Kenapa? Ini bacana an-nasr sin. Idza jaa nasrullahi wal fath sin. Nah, doa sing ngono-ngono insyaallah jaga ite ino ke. Nah, jarine bismillah tawakkaltu ala Allah a'dauna. Kemudian si beruq ino no mun talekaq langan bismillah. Tempat-tempat si ruan tadani toah ketu baca yang Nabi nu yakin tipaq Allah Taala insyaallah Allah Taala jaga ite. Nah, ngumbe ngana beruq naraq berikutnya. Tetu ino ternyata ino ungkapan hebat ino. Apa ngana siaran dunia ino? Mun kejar pasti ndeq mau. Kalaupun dapat, pasti rasa kedi. Kalaupun sekedi, walaupun lueq misalnya mau, pasti ndeq gin puas. Mua, kalaupun puas, pasti rasa mendaq. Ini ya modelnya tetue ini wah gambaran dunia. Ini madaq ite si baginda Nabi. Jadi dengan mun ngajar dunia ino, ndeq nagin mau-mau. Mun dunia ni ngotak kelong teh. Lagu ingat, mun tekenti mete dunia tekadu gen langan te menuju akhirat, adeq te si Allah Taala. Akan datang pihak dunia ini tujuan sebagai langan doang. Ite berusaha misalnya miaq keno-kene araq usahan te ngeno-ngene lapuq angku. Ino ndak tepiaq tujuan. Ite piaq langan te menuju akhirat. Misalnya jemaq usaha teleka, oh, araq ani tekadu nyumbang, araq tekadu bersedekah. Ya ke kurang lebih. Nah, kumbe nama beruq dengan mun ngajar dunia ndeq nagin sampe-sampe. Ndeq nagin mauq-mauq. Merengkun ndeq ngajar bayangan, ndeq nagin bau-bau. Nah, kan paling nang tangan aku nagin bau-bau. Nah, ngeno angkuna kurang lebih apa nang ngajar dunia ini. Kalaupun na mauq, pasti sekaji. Kumbe na dibandingan kanca para nikmat akhirat. Ndeq naraq bue-bue. Nah, nikmat akhirat no kan ndaraq bue-bue. Nah, mun leq dunia jana, misalnya paling sugi ne, ke di dunia. Ya paling sugi ne. Mun wah mate aja, ilang wah sugi ne. Laguq akhirat ino jana ne, sera-era ne. Ya ampun, laeq baginda Nabi, wah, ya kan Sayyidina Umar tame tiba tempat tindoq baginda Nabi. Gitaqne baginda Nabi tindoq mun basan temesi ngene. Orot lampak, apa arane? Undang ya mun tindoq leq tiper anu ilae no kan araq orot tini no. Oh, bedo anu tini ngono. Bekas tiper ino. Baginda Nabi tindoq jari anu ne pelapak kurma lah, gedeng kurma mun basan. Tindoq araq bekas tini. Sayyidina Umar nangis si tama-tama, "Ye baginda Nabi, ingeni aluq ida jari manusia paling agung, manusia paling mulia. Kan da tindoq ngeni aluq pae," ngena. Ora monang baginda Nabi. Dengan kafir Quraisy ino ngena, dengan no jadi raja, dengan direman Islam ino petindoq nempuk maiq-maiq. Kaida jangan nyangkun. Apa ngena baginda Nabi basa, "Lahumud dunya walanal akhirah." Au beya wa mu dunia, wa roh kanca ino akhirat ita ya ngena. Kumbe na baginda Nabi tau muna dengan nino wa mu uya dunia, aku araq menjah, ndeq ulaq suwe. Aku ita akhirat pasti na lueq, pasti na suwe. Tetu perkataan ino. Nah, kemudian misalnya mau ya pasti nagin puas. Kenapa? Karena baginda Nabi bahasa siaran dengan wah demen tiba dunia ino. Marang kunangin nama laut. Ai laut ini selelek dagingnya nama daging bue-bue. Nah, taruh daging bue, daging kecil apa arane? Oh, apa arane ketelap seilut ini. Daging bue-bue ilut ini. Semakin nanginam, semakin kelebat. Ya, ngono dunia ino. Nah, jadi mun ada ngamal dunia, pokok ndeq nagin besur-besur. Ndeq nagin puas-puas. Ndeq nagin nganu aku dah malik dunia. Laguq mare ngoneq no, mua kamu na ganti dengan malik dunia untuk akhirat aja, insya Allah. Yang pun nganu kata bagi apa, para ulama, siaran nikmat si bagus ino. Harta i paling bagus ino. Ni'mal mal ala yadi rajuli saleh. Sebaik-baik harta ino mana leq uma dengan si soleh. Kumbe mana sugi dan i soleh ino toan dengan malaikat ngelapuanku jadi bagus ya ke. Nah, jadi nah, mun lain dia tahu jana bahaya ya. Nah, ino ke yang pun no bahasa baginda Nabi kan dengan muna ganti tersadiq si Allah Taala kok tanggi ini hampir itu sai emas nang isi ya. Unta katuan ampu deke, mele ampu. Mula pada yang dua, mele pada yang telu, mula yang telu, mele pada yang empat. Nganu dengan siaran dunia ini lagi puas-puas dengan. Nah, kalaupun puas mare baru no, karena mendak piran kana paling 70 tahun, 80 tahun mati selesai wah. Aku mun akhirat jana ndaraq batas tetu ino. Sehingga perkataan ino ngajar ite ke tebareng-bareng. Selapuqne pejuaq gawe te no mun bujene ne ndaq telupaq negeri akhirat no. Anu kurang lebih ke kan baginda Rasulullah pada ya ite. Nah, pengena baginda Nabi, "I'mal li dunya ka'annaka ta'isyu abada." Ke gawe pegoyan dunia nu seolah-olah lun suwe putagin mati. Pesu kenene. "Wa'mal li akhiratik ka'annaka tamutu ghada." Laguq ndaq lupaq akhirat nu. Gawe ndaq marangkun tei mate jemaq nu kan, mun teinget diri tei mate jemaq, temal ki gawe macem-macem kalem ini. Nah, ngeno kurang lebih ke sehingga, masya Allah, parana perkataan si luar biasa nu ke kejik lagu lele, begaq bagus ino ih. Nah, luar biasa. Nah, pada ite ke saling tenasihatin-nasihatin. Ke terakhir. Misalnya araq tamu dateng juk angkit gula kan. Terus gula ini kita menang, taruhlah, katakanlah ya, taruhan kepala desa, dia menang, jadi juang itu gula, bau ke ino ke seduhang ya, atau mun araq sisa tesuntik ya. Si kedua, araq kita sahabat lain kan pernah tengalamin nah, makanannya sekedar untuk bareh doang ini. Kan catetan dulu. Laguq pas gen te gen mangan dateng tamu ini, jadi seperti tamu. Pas-pas ini, terus akhirnya aku kita acting kita ke suruh dia untuk iya. Jadi apakah temuliaan tamu ini oke atau kita ngono julu? Misal sekedar pas-pas alo. Mbe kira-kira ini tepejulu. Misalna kenyekante, apa, kenyekante gin bekelor kance anak jari. Tiba-tiba araq temu ini dateng. Benengke tadi temu nu anak jari ente kelaparan. Nengke mudi tadi nenu andine bagus sangkun tadi temu ngene. Cuma inu araq adep te bertemu. Di antarane taq girang dateng papahne jam mangan. Iya, tegene jam mangan dateng. La ilaha illallah. Tesugulang angen anak jerine mau. Ne tesugulang angen. Ane lain araq jam adep te bertemu inu. Kecuali mun wah janjian. Salah janjian ke tebedait jemane desa antar mangan-mangan atau nu. Nah, inu jenakan mula wah nganu, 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 nganu. Nah, inu araq adep. Nah, inu jemaah di antara adep te bertemu. Nah, makanya keruan-keruan jam te. Nah, ndak jam-jam dengan mangan, kena beda mun misal dengan jauh dateng jene. Dengan jauh dateng kan itu tahu mungkin perjalanannya beda ngono ke. Nah, jadi nah insyaallah cuma tebahas inu papa te siapa rane bahas adep bertemu. Nah, kemudian berikutnya dengan hinjuang ide nu apa kerana beri ini pertama. Gula, kan yang menang bukan kepala desa contoh lah. Kejuang itu gula. Ketika kita bau kita seduhang yang iya, sisa nama dia. Araq dengan wah na botoh lah kurang lebih. Nengke ngene dengan ini ngene wah na botoh ini ternyata juang itu gula. Ya katakanlah wah menang pemilihan kena penek misalnya DPR kalau puangku misalnya menang ya juang itu gula misalnya. Amun ganti juang ite gula, amun de yakin gula inu ndeq ne kepeng si mu bebotoh nye besilaq, ndeq ngumbe-ngumbe. Misalnya karena mungkin ide yang ngodop-ngodop ide, hang ide musuh rubin ruen, ide kalah. Juang ide gula. Ah, be kadu be. Nanan dene kepeng keno inu kan. Sang ye ngodop-ngodop ide barang ide geng kan agen sang nyambung silaturahim nendang. Aku mun de ganti yakin bahwa kepeng inu ndeq ne kepeng si ndeq ne keruan no. Mun de jelas-jelas misalnya badan ye, wah ku menang berupe di magali ku menang ini nih mana kuat gati ngene. Bah ini adikku de gule. Mun anu aja jelas inu. Ndak ada ralu. Bangun betang kunde. Ye men wang hilen no bare. Ndak ada anak jeri. Betang kunte ina araq sebuah kitab di antarana munang no ndak haut pendah. Aku adik dengan lain. Aku dengan lain ndak badak. Ye noko leng anepe botoh ini ndak ngenungkat. Ade dengan lain aku ndak badak. Kenapa? Ia mau ia hukum ndeq nara hukum bagi ia karena ia ndeq tahu ia dan ingan. Nah, inu ngene carante, ye mun araq misal pepe siruan tadahne bingung ite ngeno ngene, ragu ite halal haram anu, maka ndak kelorang ite. Aku adik dengan sedekah hang. Siapa tahu le itu hang santer si nembutuhang bermanfaat untuk laguq ndak badak amun te ganti bingung le puangku ite tentang kehalalan sebagainya. Nah, jadi mun sekali lagi mun de yakin misalnya inu pepe halal silaq. Aku mun de masih ragu-ragu mari baru ucara. Kenapa? Luqmah minal haram. Sesuap atau sesidut ngono lengan pepe si haram. Le inu hati-hati. Nah, badak itu le sopoq riwayat dalam kitab Al-Wafi syarah dengan Arba'in An-Nawawi. Inu separana sesuap, sekali nginem, sesendok pepe tekelorang si ndak ite, pepe tekelorang si haram inu. Ndeqne terima si Allah Taala pegoyan bagusne pire jelo? Arba'ina yauman. 40 jelo, 40 kelem ndeq terima ngene pegoyan bagus si Allah Taala. Kumbe? Wah nengelorang pepe. Padahal araq sekali inu. Sekali nyenyuap haram. Serem nih. Oh, karena beli apalagi itu dua kali. Dua kali. Sampai bentet tian, detok dope no haram lo, lo bang bejengku. No, sekali no. Ni terima petang dasa jelo. Laguq sekali lagi, ini hadis ini untuk ida-ida hingga ni wah pacu rajin ngaji no. Mun nama ton jarin ti buru-buru tobat ya. Ndak ke segulang ini. Urungnya tobat dengan daun. Kumbe lo bilang jelo ini udang minuman banu. Bilang jelo ini udang minum. Oh, masih jana apa tanda saja lo ni timah bayang, ten ulang bayang be ngana laun. Mun roh kenci buru-buru tobat tu jana. Laguq mun ida-ida wah pacu aning masjid pacu ngaji jana perlu kumbe na. Ganta saling jaga agar ndak sampai ngelorang pepe si keruan wah haram. Ndak jauh ang sejauh-jauh. No, ya apa nang anu kan, da' ma yaribuka ila ma la yaribuk. Si pepe si ragu-ragu ang tejauh ang. Si syubhat no ndeqman keruan uruten jauh ang, apalagi si wah haram. Nah, anu ke kurang lebih ke, insyaallah. Lun telanjutang malik apa pada pertemuan berikutnya insyaallah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Kita bacakan Fatihah pada pengarang kitab, kedua orang tua kita selapuq dengan toata, guru-guru dan murid-murid kita selapuq, pengurus masjid kita semua yang pernah berjasa nyumbang di masjid kita, keluarga kita, kemudian selapuq dengan-dengan sini teman kita, dengan-dengan yang kita cintai, orang-orang mencintai kita, pengarang kitab dan kepada kita semua. Wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa ilmuhu wa ta'ala wa jal. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.